Son aves, pero no vuelan. Bucean, pero no son peces. Rechonchos de patitas cortas y de chaque blanco y negro. Son tan característicos que resultan inconfundibles. Los pingüinos siempre han sido animales de leyenda. Ni los griegos ni los romanos los conocían, y no existe vestigio de ellos en ninguna cueva. Aves, pero no vuelan. Bucean, pero no son peces. Rechonchos de patitas cortas y de chaque blanco y negro. Son tan característicos que resultan inconfundibles. Los pingüinos siempre han sido animales de leyenda. Ni los griegos ni los romanos los conocían, y no existen vestigios de ellos en ninguna cueva. El primer indicio de su presencia lo promocionó el navegante portugués Vasco de Gama en sus viajes alrededor del Cabo de Buenas Esperanzas. Suficiente. Eran los dos primeros párrafos. Ok. Bien, Pedro. ¡Acción! Son aves, pero no vuelan. Bucean, pero no son peces. Rechonchos, de patitas cortas y de chaqué blanco y negro, son tan característicos que resultan inconfundibles. Los pingüinos siempre han sido animales de leyenda. Ni los griegos ni los romanos los conocían, y no existe vestigio de ellos en ninguna cueva. Son aves, pero no vuelan. Bucean, pero no son peces. Rechonchos de patitas cortas y de chaqué blanco y negro son tan característicos que resultan inconfundibles. Los pingüinos siempre han sido animales de leyenda. Ni los griegos ni los romanos los conocían, y no existe vestigio de ellos en ninguna cueva. Sí, un poco muy agudo puede ser. Son aves, pero no vuelan. Bucean, pero no son peces. Rechonchos y de patitas cortas y de chaqué blanco y negro son tan característicos que resultan inconfundibles. Los pingüinos siempre han sido animales de leyenda. Ni los griegos ni los romanos los conocían, y no existe vestigio de ellos en ninguna cueva. Son aves, pero no vuelan. Bucean, pero no son peces. Rechonchos, de patitas cortas y de chaqué blanco y negro, son tan característicos que resultan inconfundibles. Los pingüinos siempre han sido animales de leyenda. Ni los griegos ni los romanos los conocían, y no existe vestigio de ellos en ninguna cueva. Sí. Son aves pero no vuelan. Bucean pero no son peces. Rechonchos de patitas cortas y de chaqué blanco y negro son tan característicos que resultan inconfundibles. Los pingüinos siempre han sido animales de leyenda. Ni los griegos ni los romanos los conocían, y no existe vestigio en ellos en ninguna cueva. Son aves, pero no vuelan. Bucean, pero no son peces. Rechonchos de patitas cortas y de chaqué blanco y negro. Son tan característicos que resultan inconfundibles. Los pingüinos siempre han sido animales de leyenda. Ni los griegos ni los romanos los conocían, y no existe vestigio de ellos de ninguna cueva. Nervios. Salud. Ay, no, yo voy a odiar. De arriba para atrás. Hay que cerrar la puerta. De arriba.
Más arriba todavía. ¿No? Ahí, Arriba. empuja por acá y baja. Exacto. Lista. Son aves, pero no vuelan. Bucean, pero no son peces. Rechonchos, de patitas cortas y de chaqué blanco y negro. Son tan característicos que resultan inconfundibles. Los pingüinos siempre han sido animales de leyenda. Ni los griegos ni los romanos los conocían, y no existe vestigio de ellos en ninguna cueva. Son aves, pero no vuelan. Bucean, pero no son peces. Rechonchos de patitas... Perdón, disculpa. Son aves, pero no vuelan. Bucean, pero no son peces. Rechonchos de patitas cortas y de chaqué blanco y negro. Son tan característicos que resultan inconfundibles. Los pingüinos siempre han sido animales de leyenda. Ni los griegos ni los romanos los conocían. Y no existe vestigio de ellos en ninguna cueva. Pero no hemos entrado en la etapa de explicar su trabajo. Es lo que yo creo que es lo que piensa. Ah, no, ella no dijo nada, ni nadie va a decir nada. Disculpame, yo soy el torpe que no entendí que... Son aves, pero no vuelan. Bucean, pero no son peces. Rechonchos de patitas cortas y de chaqué blanco y negro. Son tan característicos que resultan inconfundibles. Los pingüinos siempre han sido animales de leyenda. Ni los griegos ni los romanos los conocían, y no existe vestigio de ellos en ninguna cueva. El primer indicio de esta... diablos. De todos modos era excelente tenerlo, denle un aplauso. No estamos evaluando lo otro, claro, lo haremos luego. Son aves, pero no vuelan. Bucean, pero no son peces. Rechonchos de patitas cortas y de caché blanco y negro. Son tan característicos que resultan inconfundibles. Los pingüinos siempre han sido animales de leyenda. Ni los griegos ni los romanos los conocían. Y no existe vestigio de ellos en ninguna cueva. Son aves, pero no vuelan. Bucean, pero no son peces. Rechonchos, de patitas cortas y de chaqué blanco y negro, son tan característicos que resultan inconfundibles. Los pingüinos siempre han sido animales... Perdón. ¿De nuevo? Una cosita, puede ser. Me viene bárbaro. Acción. Son aves, pero no vuelan. Bucean, pero no son peces. Rechonchos, de patitas cortas y de chaqué blanco y negro, son tan característicos que resultan inconfundibles. Los pingüinos siempre han sido animales de leyenda. Ni los griegos ni los romanos los conocían, y no existe vestigio de ellos en ninguna cueva. Son aves, pero no vuelan. Bucean, pero no son peces. Rechonchos, de patitas cortas y de chaqué blanco y negro. Son tan característicos que resultan inconfundibles. Los pingüinos siempre han sido animales de leyenda. Ni los griegos ni los romanos los conocían, y no existe vestigio de ellos en ninguna cueva. Son aves, pero no vuelan. Bucean, pero no son peces. Chonchos de patitas cortas y de chaqué blanco y negro. Son tan característicos que resultan inconfundibles.
pingüinos siempre han sido animales de leyenda. Ni los griegos ni los romanos los conocían. Y no existe vestigio de ellos en ninguna cueva. Son aves, pero no vuelan. Bucean, pero no son peces. Rechonchos de patitas cortas y de caché blanco y negro. Son tan característicos que resultan inconfundibles. Los pingüinos siempre han sido animales de leyenda. Ni los griegos ni los romanos los conocían. Y no existe vestigio alguno. Y no existe vestigio de ellos en ninguna cueva. ¿Listo? Son aves, pero no vuelan. Bucean, pero no son peces. Rechonchos de patitas cortas y de chaqué blanco y negro. Son tan característicos que resultan inconfundibles. Los pingüinos siempre han sido animales de leyenda. Ni los griegos ni los romanos los conocían. Y no existe vestigio de ellos en ninguna cueva. Son aves, pero no vuelan. Bucean, pero no son peces. Rechonchos, de patitas cortas y de chaqué blanco y negro. Son tan característicos que resultan inconfundibles. Los pingüinos siempre han sido animales de leyenda. Ni los griegos ni los romanos los conocían. Y no existe vestigios de ellos en ninguna cueva. Son aves, pero no vuelan. Bucean, pero no son peces. Rechonchos de patitas cortas y de chaqué blanco y negro. Son tan característicos que resultan inconfundibles. Los pingüinos siempre han sido animales de leyenda. Ni los griegos ni los romanos los conocían. Y no existe vestigio alguno. Y no existe vestigio de ellos en ninguna cueva.